Sokraghat ahavar Rongthom arat atum thurpak pen amethang arong atovar kasalokpon. Thangthang niphai 27 arni Korkanthi constituency keparlo Sokraghat ahavar Rongthom arat atum thurpak pen amethang arong atovarpi kasalokpon. Labangso atovar kasalokpon along rong arat atum amethang methang atangka chirung cherek pensi rong atovar kachesalokpon. Bangso atovar kasalokpon along Rongthom arat aning keme abangphu atum inut pen tangka 500,000, 500,000 atangka cherap chechodun rinti. Labangso atovar lake Korkanthi constituency keparlo Sokraghat pen rong eta arong kacheleng atovarpilo. Labangso arong atovar lake ningkan 100 ta sose tanglo. Bonta pini arni anta rat atum mesen atovar chelengpon longlelang. Pinpur dame kedamtang ASDC ningkan 15 council chariponlo. Lason thakthaksi Congress atum sitame ningkan 15 council charipon thulo. Puvoiphit sitame Sokraghat ahavar arat atum mesen atovar chelengdun longle. La-anchot ta kalisi non council kacharibom Parivartan Sorkar mate BJP asorkar atum ta ningkan 5 council charipon nangplengtanglo. Bonta pini arni anta Sokraghat ahavar Rongthom arat atum mesen atovar chelengdun longlelang mate haladak ahavar arat atum aphan ke BJP Parivartan atomon pini arni anta japdamdelang. Haladak ahavar arat atum pen tovar mesen nangsalok pitha pu aphong aphong Karbi Anglong Autonomous Council EM mate Korkanthi constituency local MAC Raju Tisso aphan pinpur alo mate memorandum tame chopidun rintilo. Bonta EM Raju Tisso aphong aphong tovar salok pipo pu havar arat aphan lamchak chepipondet aphi sitame pini arni anta salok piponpedet ajoksi pini haladak ahavar arat atum thurpak pen tovar chesalokpon rintilo. Bangso atovar kasalokpon ahut nelitum apherangke aphan havar arat atum pen kapachinipon ateng ke Sokraghat pen rong eta ahavar kacheleng atovar non MAC election aphrang jongsi local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso alamchak ateng pen nangchepapleng pipe pulotangte non kevangji MAC election ahut ke rong vang longle mate vote kerek aphan rong ajo nanglut longle pusi rat atum pen EM Raju Tisso aphan kachingkrin padopon. Lapen havar arat atum pen puthot kachiningri ponthu ke labangso atovar madu abangphu le ning keme pen non kevangji MAC election aphrang jongsi black topping atovar mate tovar ki-ik nangsalok piponlo pulotangte havar arat atum pen non kevangji MAC election ahut sitame cherap chetodun petji puta pachini ponthu. Lapen havar arat atum pen kapachini ponthu ke nelitum non kevangji MAC election ahut ke song lapen party langponpe. Komat abangphu mate komat aparty atumsi rong atovar nangkasalok pima. Labangso abangphu mate labangso aparty aphansi rong arat thurpak pen cherap chetodun petji puta pachini pon. Jongsi madu abangphu mate madu aparty atum ta bangso arong atovar non kevangji MAC election aphrang nangsalok pipe pulote election ahut vote kerek aphan madu aparty madu abangphu atum ta rong vang longle mate vote kerek aphan vang longle lapen nelitum madu abangphu madu aparty aphan ta vote piponpe. Jongsi vote pidun nangji pulote NOTA alongsi nelitum ahavar arat kedo-an ke jokponji puta sodak pen havar arat atum pen pachini ponthu. Dongmukak pen Ranrongpi report, Karbi Daily News. Pini labangso Sokraghat lapen Rongita kecheleng atovar along nimsomar atum thurpak lapente labangso Rongni Rongthom arat thurpak pen tovar kesonse lapente laso labangso atovar kesonse nangkok labangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum kerapre kelangle ajoinesi laso bangso atovar somar nangkoklo lapente laso bangso atovar somar labangke Rongni Rongthom amuluk atum 100, 200 lapen 1000 kachirung dosi labangso atovar sonse ponlo. Lapente kopi puton labangso atovar kesonse nangkok, labangso atovar kesonse nangkok labangke Karbi Anglong Autonomous Council pen kelangle kerapre, dak kiar kangke ajoinesi labangso atovar lason sonse nangkoklo. Lapente labangso arong labangke ningkan 100 sose kedotang aronglo, rong barimlo, lapente la-an council nangcharidet pen aphi, ningkan thomkep phlikep na council nangcharidet pen aphi sitame non an tame labangso atovar akimi chehelap longledetlo. Lapen te labangso atovar barla aporlo pote keso ke-un-e pen chenglok ajat sitame labangso atovar kesungpik dodo. Lasi laso bangso kesungpik labang ke ilitum along keklem atum aphan arju pon thona. Labangso Korkanthi arat Rongita lapen Sokraghat arat atum aphan arju pon thona. Nanglitum labangso atovar ke chehelap, la-an kesung, ningkan pharo isi sose nanglitum labangso atovar akimi nangkelongle, chehelap longle. Nanglitum laso aphuthak pini puji ma Karbi Anglong Autonomous Council EM CEM atum aphan? Lalo, Karbi Anglong la kethe ding atum aphan chipulo. La-an arji keding laso arong. Non anta ali meme pinlang jo, non anta ali kehen no. Khali ta la delivery case atum sitame cheba ponsi ali an thandun nang, gari sitame chingdoi chingdoi pon nang, lasi la-an koston ta netum aphan nanglangle. Lasi non an arji keding si nanglangle te mentu lo nangkelangpo. An arji keding, an council kedo-an ta nanglangle netum aphan. Barekha lote kostopik, non ningkreng si la-an ta asap ota keme chotlo. Lasi non esam esam ke netum ning thihaklo. La pineng jongsi non netum la-an chethoklo. Ako non akeme arlong nangthokpipe, nangpana piplot plep long te netum ke majok EM CEM ta vang longle. Netum ke vote masi pipe laso arong ke netum tik mukup thipji meeting ta nangdo longle netum ke. Lasi majok lo aning keme asa atum jongsi inut bak jongsi ali nangpame piplot pojang netum latum aphansi vote pipo. Tangte nanglitum ke keningjeji pu ke lapulo, jongsi labangso atovar jongsi nangpa-ik pithing black topping arlong thokpiklinglo pute nanglitum ke hala aphansi vote pipo. Hala sitame nanglitum jongsi labangso atovar jongsi nangthokpipe pulote madu atum aphanta pang longle pu tong pupo ma mate komane aphan phajoi tong kehang doji ma nanglitum? Ave, netum ke phajoiji. Phajoiji netum ke. Lasi madu asar no, majok amonit no, aning keme atum jongsi ali nangpame piplot pulo tangte netum ke laphansi vote pipo. Anke jongsi nangpipe, nangpame pipe laso ali so ateng, barekha ta laso ateng lo, non ateng nanglangle pulo tangte netum ke vote ta pipe, meeting nangdo longle. Netum ke chimukup thippo rong pensi. Tangte nanglitum rongphli, labangso rongphli atum, nanglitum laso rongphli abang ke lasi chingumungkup thiplo. Je jongsi tovar nangpa-ik pithing the laso election non kevangji election aphrang jongsi tovar nangpa-ik thing pipe pute nanglitum ke madu aphan tame election vote kerek amei along vang longlelo. Vang longlelo. Jongsi anta lapen deta jongsi akaprek aning keme atum jongsi laso atovar jongsi nangpa-ik pithinglo pute alanglitum aphan ke arnivang ta welcome lo. Oh, welcome lo itum ke. Lalo, majok netum aphan ke la ali jongsi nangpame pilo pulo tangte welcome lo. Vote ta kepilo, netum ke ali nangpame pi nangpo la-an jo. Kedam kedo, kedidha long nangpo. Non netum ke ali karone si an kosto. Ali ta gari ta dam un-elo. Chingdoi chingdoi pon nangpo netum dak ta. Tempo le tang ta nangdundelo. Ante nanglitum labangso tovar kesonsi aphan tangka kechirung nang, ko-an bak chirung nanglo nanglitum rong asor pen? Netum chirunglo, rong adon mekha ke netum 100 100 chirunglo, lapen tempo do, pine plang muchot atum aphan te 500, 1000 lason chirunglo netum. Lasi ne methang ke netum 1000 isi son chirunglo. Lasi la-an kepachun netum la-an vek sitame kehelat un-e ong si arve jangje angkujotlo, arve janglo pulo tangte itum kehelat masi un-elo laso tovar ke. Inghan dopik chingkoi charbuk buni tung laso tovar ke. Gari anta lut un-e. Tangte nanglitum labangso tovar kesonsi along nanglitum kechirung tang atangka ko-an bak chirung tanglo? Chirunglo itum non ke 20,000 ke chirunglo. Tangte laso 20,000 pen nanglitum laso tovar pachun unji ma? Pachun un-e netum. Lasi la pachun un-e si nangrap te pulo, lasi non netum ke la ahir dong si la inghan abang kethoklo, inglong han abang ke. Lasi non la arlong abang kethok-edetlo, lasi arlong abang le nangthokpi anta. Netum abang ke nangpanaipi nangpa-ikpi thing anta. Meyong chotji, ujarlo. Tangte nanglitum labangso 20,000 sose kechirung atangka pen nanglitum madu along ta nanglitum kaprek chirung dam do ma? Ave, majok nangtum rung damde. Aphrang meeting ahut chohang non-olo. La kosonlo amen ta? EM Raju Tisso. Oh, EM Raju Tisso along netum chohanglo. Meeting along chopudunlo sitame bang nanglangledet ke. EM sir, EM sir Raju Tisso abang ta alangliphan ta nanglitum pudunlo he. Pudunlo. Jongsi laso bangso atovar ke nangpa-ik pithing non nangpame pisen ta nanglitum pudunlo. Pudunlo. Sitame nanglitum nangrap ri. Nangrap. Sitame angko alangli abang kopilo nangpukang labangso atovar nangpame pisen pu abang nangpukang nangchak nang. Alam sitame non pukang. Non anta theklongledet, longledet. Nangpulo. Alo ta chukidunlo. Alam ta paklanglo sitame non puta laso ateng si dover. Nelitum chonghong un-edetlo lasi. Sarpimar do-an chi chingvai si. Laso rungdetlo. Tangte non council election kelikji aphrang aphrang jong nangtum laso abangso atovar alam EM Raju Tisso aphan pini kipuji doji ma nanglitum? Oh, kipu-ik ke lapulo, la ali non nelitum longle an kechethok proilo. Lasi non sand river ma ne black topping nangbonai. Nangbonai piti. Te lasi anso ke nelitum choropo. Choropo. Angko jongsi nanglitum an la kedamtang ason jongsi nangchechak kang pen jongsi nangklem pidet pute nanglitum labangso. Nelitum laso nangchechak pen jongsi nangklemkle ajat ta nanglangle pulote nelitum ta vote ta pi thekthelo, pen meeting sitame nangpado longlelo. Nanglitum non kedamji ante nanglitum alanglitum asi pahaidunlo, choklem pidunlo lapente non abangke nanglitum abang kematha ke jongsi nanglangle la election aphrang jongsi nanglitum aphan laso black topping sen la arlong thok piklingkle pute nanglitum ke laso rong ra rong phli arat atum ke nanglitum ke ning samsi chepaklang nangkokpo kalima? Lalo, nelitum ke neli ning masi ingsamselo. Vote ta pi thekthelo, NOTA aphansi pilappo. Nanglitum abangke kipulo jongsi laso atovar nangpa-ik thingpipe pute nanglitum madu aphanta kelangselet avelo, lapen NOTA aphansi pipo pu ajat lo ma? Lalo. Kelangselet ke ave, nelitum ke majok sorkar aphanta langselet le, lasi nelitum ke jongsi la neli jongsi nangbonai pipe pulote nening ke-oi nelitum ke la NOTA aphansi pilappo. Sop ta nelitum erong si rong ber rong thak adung arai atum anta. Nelitum la kithi rong atum an ke la NOTA aphansi pilappo. Alanglitum kipu pen ateng pute lapu henlo, jongsi labangso atovar kachirung along 22000 atangka alanglitum chirung ponlo lapente madu aphanta alangtum kerap achohanghi pusi alangtum pu lapente labangso atovar along alanglitum kesonse lapen ke EM atum aphanta hanghe lapen council along ta kehang namnam di pu. Lapente la alanglitum 20000 atangka pen kepachun un-e lapente jongsi labangso atovar aphan akemesen aning eme pen jongsi black topping jongsi nangpa-ik pithinglo pute alanglitum asi vote piji pusi alanglitum puponlo. Lapente jongsi labangso atovar election aphrang jongsi madu atum sitame nangbonai me nangsomar pipe pute election campaign ta vang longle lapente vote kerek amei ta dak nangdo longle pusi alanglitum pupon. Lasi alanglitum kipupon labangke non ke kedamtang election EM sir Raju Tisso aphan alanglitum pahaidunlo pusi pu. Lapente alanglitum aphan pahaidet ta alanglitum ke alangli kechechak kang atovar non anta pachun pipe, non anta patang pipe, non anta nangklem pipe. Laso ajoine si alanglitum poisa rong churungsi laso atovar sonse nangkoklo puta alanglitum puponlo. Lasi non kevangji aphrang, non kevangji ephrang election ke EM sir Raju Tisso alangli kopi tong pupo ma, mate laso atovar aphan alangli kopi tong mathapo ma, lapente labangso rong phli Sokraghat lapen Rongita kecheleng atovar angbong rong phli kedo arat atum aphan alangli kopi tong pupo ma. Labangsi alanglitum chonghong pronglo, la alanglitum chonghong pronglo lapente alanglitum labangso election aphrangsi alanglitum laso atovar mesenji aphansi alanglitum chonghong pronglo pusi pu. Lapente kadokave madu sitame labangso atovar nangsonselo pute alanglitum asi vote pi pusi alanglitum laso atovar ke nangsonse aphansi alanglitum cholang pronglo puta alanglitum nangthandun.